Angin kencang di wilayah Mamuju membuat 2 pohon di Jalan Baharudin Lopa, Kelurahan Rimuku, Mamuju, Sulbar, tumbang. Selasa, 10 Desember 2024, pagi. Pantauan tribunsulbar.com, 2 pohon tersebut menimpa kabel milik Telkom hingga membuat tiang kabel nampak miring ke jalan. Nampak 2 pohon itu menutup badan jalan yang ditahu juga tak jauh dari kantor BPJS Mamuju di Jalan Kurungan Basi, Kelurahan Rimuku. Sekitar pukul 9.40 WITA, 20 personil dari Damkar Mamuju, BPBD, dan dari Polri sudah ada di lokasi dan melakukan pembersihan pohon. Tak hanya itu, 4 orang dari tim teknisi PLN AP 3 Mamuju tim dan 6 orang teknisi dari Telkom Mamuju terlihat di lokasi. Nampak dari personil Damkar Mamuju melakukan pemotongan batang pohon dengan menggunakan 2 alat senso. Personil lainnya nampak sibuk mengangkat batang-batang pohon tersebut ke pinggir jalan. Kepala Bidang Pemadam Kebakaran Kabupaten Mamuju, Randi Nuertadi mengatakan 2 pohon tumbang tersebut diakibatkan karena angin kencang. Jadi tadi ini jam sekitar 9.30 lewat, itu ada masyarakat menelpon di posko kami, katanya ada pohon tumbang di Jalan Baharudin Lopa, itu ada 2 pohon yang tumbang. Jadi kami dari pemadam kebakaran langsung bekerjasama dengan rekan-rekan dari BPBD, TNI, Polri, untuk segera meluncur ke lokasi kejadian. Ini akibat apa tadi ini, Pak? Untuk saat ini masih diduga karena angin kencang yang tadi pagi yang sempat melanda Mamuju. Sekitar berapa anggotanya yang diturunkan? Anggota kalau dari pemadam itu kami ada 5 orang, tambah dengan personil dari BPBD juga, dengan TNI dan Polri yang ada lokasi. Jadi kira-kira sekitar 20 orang lah. Alat yang digunakan ini, Pak, ada apa saja? Ya, alat yang kami gunakan itu ada 2 sensor, 1 dari pemadam kebakaran dan 1 juga lagi dari BPBD. Proses evakuasinya ini, Pak, bagaimana? Proses evakuasinya untuk sampai saat ini masih melakukan evakuasi karena ada 2 pohon yang tumbang. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.